Oh, gloria a Dios precioso, maravilloso, Señor. Oh, bo ta santu, bo ta santu ta Señor. Oh, santu ta Señor. Aleluya. Oh, gloria a Dios. Oh, gloria al Señor. Oh, bo ta maravilloso. Bo ta todopoderoso, Señor. Aleluya. Oh, gloria a Dios. Oh, gloria al Señor. Oh, bo ta maravilloso. Bo ta todopoderoso, Señor. Aleluya. Oh, gloria a Jesús. Aleluya. Dios bendiciona mi rumannan. Ken ta biba? Na su nomber. Bon bini den cas di Señor, aleluya. Nos ta na e lugar corecto, aleluya. Camina Dios ta papia cu nos bida, aleluya. Tambe esunnan via live ta sintonisa nos, aleluya. Bon bini den hunto cu nos aki, aleluya. Gloria a Dios. Señor tin algo special pa bosan, gloria a Jesus, aleluya. Dios Bendiciona bo san gloria Jesus aleluya asina ba reza un porcion di e palabra nos ruman Maria Angela cu nos gloria Jesus aleluya. Dios bendiciona mi rumannan. Ken ta biba? Na su nomber. Benta un goso di por ta den e cas di Señor. Amen. Pa nos glorifique, ensalsa su santo nomber cada dia di nobo. Amen. Gloria Jesus. Laga nos ban p'e lektura be meinta den Salmonan 94. Miéntras bo ta buska e sigui alabá bo Dios, ruman. Salmo 94. Nos ta lesa versíkulo 18 i versíkulo 19. Salmo 94, versíkulo 18 i versíkulo 19. Aleluya. Gloria a Hesus. Alabansa Hesus. Yuda esun ban di bo ku no tine, asina huntu nos por bai lesa e palabra di nos Señor. Amen. Salmo 94, versíkulo 18 ku versíkulo 19. Gloria Hesus. Gloria Señor. Aleluya. Nos ta pidi tur e muchanan ku nan por lanta para pa duna rèspèt na e palabra di Señor. Gloria Hesus. E palabra di Dios ta wòrdu lesá den nòmber di Tata, di Yu i su Santu Espíritu. Laga nos lesa for di dieshete, e ta bisa asina aki, Si no me ayudará Jehová, pronto moriría mi alma en el siliensio. Cuando yo decía, mi pie resbala, tu misericordia, oh Jehová, me sustentaba. En la multitud de mis pensamientos dentro de mí, tus consolaciones alegraban Mi alma. Dios Tata, Señor, nos stima bo danki pa bo palabra, Señor. Abo prospera bo palabra den nos curason, Señor Dios di gloria. Tata, pa bo tei semper cu nos, Señor Dios di gloria. Bo misericordia ta sustenta nos, Señor. Den e multitud di nos pensamento, nos preocupacionnan den den nos ser, Señor, bo palabra ta consola nos, Señor. Bo palabra ta sacia nos alma, Padre Celestial. Nos stima bo danki pa e palabra tan precioso, tan perfecto aki, oh Señor. Den nomber di bo Yu Cristo Jesus. Amen. Dios sigui bendiciona mi rumannan ricamente, nos ruman Valerie cu nos awe meinta. Gloria a Dios, aleluya. Asina mi rumannan laga nos man canta pa nos Señor, gloria a Jesus, aleluya. Nos, nos ruman Maria Mesera cu nos, gloria a Jesus, aleluya. Oh, gloria a Dios, gloria a Dios, gloria al Señor. Oh, gloria a Jesus. Gloria a Dios. Dios bendiciona mi rumannan. Ken ta biba? Y na su nomber. Amen. Laga nos ban canta cu gozo pa nos Dios awe meinta. Amen. Gloria al Señor. Aleluya. Primeramente, laga nos ban eleva un clamor dilanti Dios su presencia den meinta aki. Amen. Pa Dios bai yuda nos den alabansanan. O Tata Celestial, bo ta grandi, bo ta un Dios todopoderoso, Jehová. O Señor, dilanti bo presencia nos ta continua awe mainta, o Dios, aleluya. Tata, duna bo gloria, duna bo honra, duna bo alabansa, duna bo adoracion y reconocimiento, Jehová. O Tata Santo, mira na e momentonan ki, Señor, cu nos ta canta alabansanan dilanti bo presencia como oracion, Padre Santo, Señor. O Dios mio, Jehová, ungi nos, Padre Santo, yuda nos, Señor. Une bo Espíritu cu nos. Bo Spiritu den mainta aki i bin na nos yudansa. Yuda nos kanta ku goso, Padre Santu, ku entendimiento di Bo Palabra, Señor, o Dios mio. O Tata Santu, ku e alabansanan ki por subi dilanti Bo presensia, Señor, i asina Bo derama di Bo gloria, di Bo poder, di Bo unsion, o shenando nos bidanan, Señor, o Dios. O Tata Santu, Señor, nos bidanan ta den Bo man, i alabansanan ta den Bo man, Señor, o Dios mio. O yuda nos den meinta aki, Señor. Nos a bin pa kanta na Bo, Señor. Nos a bin pa adorá Bo, Dios. Aleluya. O yuda nos den meinta aki, o Dios, den nomber di Cristo Hesus. Amén. Gloria a Dios. Gloria al Señor, aleluya. Maravilloso Dios. Viva la fe, vive la esperanza, vive el amor. Viva la fe, vive la esperanza, vive el amor. Viva la fe, vive la esperanza, vive el amor. Que viva Cristo, que viva Cristo, que viva Él. Viva la fe, vive la esperanza, vive el amor. Viva la fe, vive la esperanza, viva el amor. Viva la fe, vive la esperanza, viva el amor. Que viva Cristo, que viva Cristo, que viva el Rey. Viva la fe, vive la esperanza, viva el amor. Viva la fe, vive la esperanza, viva el amor. Viva la fe, viva la esperanza, viva el amor. Que viva Cristo, que viva Cristo, que viva Él. Que viva Cristo, que viva Cristo, que viva Cristo, que viva el Rey. Que viva Cristo, que viva Cristo, que viva Cristo, que viva el Rey. Viva la fe. Viva la fe, viva la esperanza, viva el amor. Viva la fe, viva la esperanza, viva el amor. Que viva Cristo, que viva Cristo, que viva el Rey. Que viva Cristo, que viva Cristo, que viva Cristo, que viva el Rey. Que viva Cristo, que viva Cristo, que viva Cristo, que viva el Rey. Que viva Cristo, que viva Cristo, que viva Cristo, que viva el Rey. Que viva Cristo, que viva Cristo, que viva Cristo, que Aleluya. Ta Rei di Rei, Señor di Señores. Aleluya. I E meresé tur alabansa i tur adorashon. E mainta aki. Aleluya. I laga nos kontinuá kantando pa nos Señor. Amèn. Gloria na Señor. Presioso Señor. Aleluya. Dame fe, oh Señor, dame fe. Dame fe, oh Señor, yo te lo pido. Dame fe, oh Señor, dame fe. Dame fe, oh Señor, yo te lo pido. Porque cadenas de que romper, hay victoria que sostener. Cada día, cada hora, dame fe. Porque hay cadenas de que romper, hay victoria que sostener. Cada día, cada hora, dame fe. Dame fe, oh Señor, dame fe. Dame fe, oh Señor, yo te lo pido. Dame fe, oh Señor, dame fe. Dame fe, oh Señor, yo te lo pido. Porque hay cadenas de que romper, hay victoria que sostener. Cada día, cada hora, dame fe. Porque hay cadenas de que romper, hay victoria que sostener. Cada día, cada hora, dame fe. Dame fe, oh Señor, dame fe. Dame fe, oh Señor, yo te lo pido. Dame fe, oh, dame fe. Dame fe, oh Señor, yo te lo pido. Porque hay cadenas de que romper, hay victoria que sostener. Cada día, cada hora, dame fe. Porque hay cadenas de que romper, hay victoria que sostener. Cada día, cada hora, dame fe. Dame fe, oh Señor, dame fe. Dame fe, oh Señor, yo te lo pido. Dame fe, oh Señor, dame fe. Dame fe, oh Señor, yo te lo pido. Porque hay cadenas de que romper, hay victoria que sostener. Cada día, cada hora, dame fe. Porque hay cadenas de que romper, hay victoria que sostener. Cada día, cada hora, dame fe. Porque hay cadenas de que romper, hay victoria que sostener. Cada día, cada hora, dame fe. Dame fe, oh Señor, dame fe. Dame fe, oh Señor, yo te lo pido. Dame fe, oh Señor, dame fe. Dame fe, oh Señor, yo te lo pido. Porque hay cadenas que romper, hay victoria que sostener. Cada día, cada hora, dame fe. Porque hay cadenas que romper, hay victoria que sostener. Cada día, cada hora, dame fe. Porque hay cadenas que romper, hay victoria que sostener. Cada día, cada hora, dame fe. Dame fe, oh Señor, dame fe. Dame fe, oh Señor, yo te lo pido. Dame fe, oh Señor, dame fe. Dame fe, oh Señor, yo te lo pido. Porque hay cadenas que romper, hay victoria que sostener. Cada día, cada hora, dame fe. Porque hay cadenas que romper, hay victoria que sostener. Cada día, cada hora, dame fe. Porque hay cadenas que romper, hay victoria que sostener. Cada día, cada hora, dame fe. Porque hay cadenas que romper, hay victoria que sostener. Cada Kada dia nos orashon ta di pidi Dios duna nos fe, amèn, gloria Señor, pa nos mantené nos mes viktoriosamente den kamina di Señor. Ku nos nos Amèn, gloria Señor, nos ruman Jewel ku saluda bo meinta, amèn, gloria Señor. Mi rumannan por sinta un momento. Gloria a Dios. Dios bendiciona mi rumannan. Ken ta biba? Y na su nomber. Gloria a Dios, aleluya. Kada un di rumannan, bo ta bon bini na kas di Dios awe mainta. Bo ta bon bini na kas di Dios awe mainta. Alabansa al Señor. Kaminda nos a reuni huntu na kas di Señor nuestro Dios, aleluya, pa glorifiká su nomber santu, aleluya. Paso su palabra mes ta bisa na Salmo 133, Mira Ki bon, ki dushi ta pa rumannan ta huntu den armonia. Alabanza al Señor. Alabado sea el Señor, aleluya. Nos akinan awe ta e dia di armonia, kaminda nos a reuni huntu pa glorifica e nomber santu di Señor. Despues na e pausa nos ta sinta come huntu, papia. Anto komuniká ku otro. Alabansa al Señor. E ta bon. Aleluya. Na kreol e ta bisa, Ala bon sa bon. Ala bon sa bon, ala bèl sa bèl. Aleluya. Ora rumannan, frè yo reyini ansanm nan amoni. Glwa a Dye. Aleluya. Gloria a Dios. Alabado sea el Señor. Esun ku ta sintonisa nos tambe, bo ta bon bini na kas di Dios awe. Mainta alabanza al Señor, camina bo ta goza huntu, awe t'e dia di armonia pa nos reuni, goza huntu, come huntu, anto e comida spiritual di Dios, aleluya, un beki nos ta bay haña, aleluya. Glo sinta bon, senti cu bo ta bon mas cu na bo cas rumannan, alabado sea el Señor, bo ta bon bini un bia mas, Dios sigui bendiciona mi rumannan. Nos ruman Maria Mercela ku nos na e kantiganan Dios. Alabansa al Señor. Alaba bo Dios rumannan. Gloria a Dios. Amen gloria a Dios na nos lanta para nos canta e ultimo cantica amen gloria a Dios aleluya alabansa na bo nomber Señor. Dame del agua que salta para la vida eterna. Dame del agua que salta para la vida eterna. El agua que le diste a la mujer samaritana. El agua que le diste a la mujer samaritana. Dame del agua que salta. Dame del agua que salta para la vida eterna. Dame del agua que salta para la vida eterna. Dame del agua que salta para la vida eterna. El agua que le diste a la mujer samaritana. El agua que le diste a la mujer samaritana. El agua que le diste. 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 Dame del agua que salta para la vida eterna. Dame del agua que salta. Dame del agua que salta. Dame del agua que salta. El agua que le diste. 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 Yo tengo sed, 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 yo tengo sed. Dios. Gloria Adorá, a Dios. adorá bo Dios. Adorá, adorá bo Dios. Alabanza a Jesús, aleluya. Gloria a Dios. Gloria al Señor. ¿Cuántos tienen sed en esta mañana? Kuantu tin set awe mainta? ¿Cuántos tienen sed en esta mañana? Kuantu tin set awe mainta? Pues abre tu corazón Pues habri bo kurason. porque Dios te va a hablar en esta mañana. Paso Dios ta papia ku bo awe mainta. Dios bendiga a mis hermanos. Dios bendishoná mi rumannan. Podemos abrir nuestra Biblia, Romanos capítulo 5. Nos por habri nos Beibel den Romanonan kapítulo 5. Mientras de una manera muy ordenada vamos a repartir las clases. Mientras tantu, manera hopi ordená nos ta bai repartí e klasnan. Y sigue adorando a tu Dios I sigui adorá bo Dios. porque Él está presente en esta mañana. Paso E ta presente awe mainta. Y Él te quiere hablar. I E ke papia ku bo. Romanos capítulo 5, Romanonan kapítulo 5, versículo 1. versíkulo 1. Saludamos también Nos ta saludá tambe. los que nos están sintonizando Esnan ku ta sintonisando nos por medio de YouTube y Facebook. pa medio di YouTube i Facebook. Dios te va a bendecir a usted también en Dios esta ta bai mañana. bendishoná bo tambe awe mainta. Alabanza al Señor, Cristo vive. Kristu ta biba. Mis hermanos lo tienen. Mi rumannan tin'é? Todos están de pie Tur ta pará. y los jóvenes ubicados. Alabanza a Jesús. Alabanza, sigue adorando a tu Dios, aleluya. El Señor está aquí y vamos a aprender de nuestro Maestro. E Señor ta akinan i nos ta bai siña di nos Maestro. Alabanza a Jesús. Esperamos, amén, a cada quien esté en su lugar, Nos ta spera pa kada persona ta na nan lugá. porque pensamos cuando se lee la palabra Paso nos ta pensa ora ta lesa e palabra. hay que tener reverencia. Mester tin reverensia. Y caminando, I kanando, platicando, papiando, es, no se puede leer la palabra, amén. no por lesa e palabra. Alabanza a Jesús. Gloria a Jesús. Amén. Romanos 5, 1. Romanonan 5, 1. Justificados pues por la fe, tenemos paz para con Dios por medio de nuestro Señor Jesucristo. P'esei, siendo hustifiká pa medio di fe, nos tin pas ku Dios dor di nos Señor Jesucristo. Vamos a orar en esta mañana. Ban hasi orashon awe mainta. Vamos a pedir a Dios que nos hable de manera muy especial. Ban pidi Dios pa papia ku nos di manera spesial. Padre Celestial, Dios de gloria, nos ta kontinuando den presensia, Dios mío, nos ta adorá Bo, nos glorificamos santo nòmber. Padre Santo, aquí estamos una vez más en tu casa, Dios mío, para recibir de usted, Jehová. Señor, te hemos adorado, hemos alabado, hemos cantado a tu gloria, Padre, y ahora tu palabra va a ser predicada. Yo te ruego, Dios, en el nombre de tu Hijo amado, seas tú glorificándote, Dios mío. Habla nuestras vidas, habla nuestros corazones. Tú conoces la necesidad de cada vida en esta mañana. Yo te ruego que te glorifiques, Padre. Espíritu Santo, úsame en tus dones, dones de sabiduría, dones de conocimiento y dones de discernimiento de espíritus, Dios mío. Glorifícate de manera muy especial. Oh Dios, don de profecía para edificar a tu iglesia, don de lengua su interpretación, oh Espíritu Santo, para dar a tu iglesia completa una palabra, Dios mío, Jehová, de ánimo y de bendición. Sea tú sanando, Dios, seas tú obrando maravillas en nuestro medio, bautizando, libertando, Padre. En el nombre de Jesús te pedimos y te damos las gracias, Señor. Amén. Mis hermanos pueden tomar asiento. Mi rumannan por sinta. Alabanza al Señor, pero sigue alabando a tu Dios. Pero sigui alabá bo Dios. Cristo vive. Cristo reina. Adora a tu Dios, amén. Adorá bo Dios. Hoy es para nosotros día de armonía. Awe pa nos ta dia di armonia. Gloria al Señor. Vamos a estar desde ahora hasta las 4 de la tarde en este lugar, For di awor aki te 4 or di atardi nos lo ta den e lugá aki. compartiendo uno con otros, Kompartí un ku otro. compartiendo la palabra de Dios. Kompartí e palabra di Dios. Amén. Ah, cuando despedimos el culto vamos a estar comiendo juntos. Ora nos despedí e servisio, nos lo ta kome huntu. Después, este domingo de armonía, E djadumingu di armonia aki. vamos a tener un culto misionero de los, de los niños, amén, de la Nos escuela tambe tin dominical. un Sirbishi misionero di zondagschool. Pues los que tienen especiales pueden dar sus espe- dar los nombres, Pues esnan ku tin spesial por duna nan nòmber. pero solamente si resta tiempo, depende cuánto tiempo usan los niños, vamos a pasar esos hermanos Ta también. dependé kuantu tempu sobra, ora e muchanan pasa nos lo pasa e rumannan aki tambe. Amén, hermanos. Seguimos con el estudio del libro de Romanos. Nos ta sigui ku e estudio dje buki di Romanonan. El libro de Romanos es muy importante para nuestra fe. E buki di Romano ta hopi importante pa nos fe. Es la base de nuestra fe. E ta e base di nos fe. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Usted tiene fe Bo tin fe si usted cree conforme conocimiento. si bo ta kere konforme konosementu. Amén. Fe no es un sentimiento. Fe no ta un sintimentu. Puede producir seguridad. E por produsí siguridat den bo. Amén, hermanos. Pero fe es creer. Pero fe ta kere. Creer la palabra de Dios. Kere palabra di Dios. Los que hacen anotaciones, Esnan ku ta hasi anotashon, tenemos de estos materiales. nos tin dje materialnan aki. Amén. Pueden alzar su mano. No sé si hermana Andrea está por ahí. Nos ruman Andrea. Ah, ah, amén. Si alza su mano, Si hermana no- Andrea le puede dar este material, los que necesitan Si material. bo, si bo alsa bo man, ruman Andrea por duna bo material. Amén. Hay tres personas, hermana Andrea, que necesitan material en Tin tres esta. persona ku tin mester dje mañana. material awe mainta. Algo muy importante. Algu hopi importante, Ya hemos visto nos a mira que la justificación viene por fe. Amén. ku hustifikashon ta bin pa medio di fe. Antes de la ley, Promé ku lei, ya Dios justificaba. ya Dios tabata hustifiká. ¿Qué es justificar? Kiko ta hustifiká? Kiko ke men hustifiká? ¿Quién me puede decir? Ken por bisa mi? Justificar Hustifiká, es declarar una persona sin culpa. deklará un persona sin kulpa. Amén. En la tierra, E tera, en la tierra, na tera, amén. Cuando hay un juicio, hay un caso en el corte ora tin un huisio, un kaso den korte, y te acusan de algo, i nan ta akusá bo di algu, amén. El fiscal te hace un caso contra usted. e fiskal ta hasi un kaso kontra di bo. Lo que el juez decide, eso es la sentencia. Loke e hues disidí, esei ta e sentensia. Si el juez te declara inocente, Si e hues deklará bo inosente, eres inocente. bo ta inosente. Aunque tal vez usted sabe que usted robó o mató Aunke kisas bo sa bo a hòrta, bo a mata. y delante del juez usted juega su juego ahí. I dilanti hues bo hunga bo wega asina. El juez dice, inocente. I hues bisa inosente. Usted está... Amén. Amén. Usted es inocente. Bo ta inosente. Esos son los jueces terrenales. Esei ta e huesnan terenal. Pero tenemos un juez celestial. Pero nos tin un hues selestial. Que él nunca falla. Ku nunka ta faya. Él es omnisciente. E ta omnisiente. Sabe todo. E sa tur kos. Es omnipresente, es todopoderoso. E ta omnipresente, ta todopoderoso. Amén, hermanos. Amén, Y hermana. Él nos justifica I e ta hustifiká nos. cuando ve la sangre de Jesús. Ora e mira sanger di Kristu. Ahora, ante ese juez celestial, Awor dilanti e hues selestial aki. usted no puede hacer como, voy a hacer como si fuera me arrepiento. Bo no por hasi manera, mi ta bai hasi manera mi ta arepentí. Amén. El juez terrenal, usted puede tomarle el pelo si tiene. Amén. Alabanza al Señor. Aleluya. El juez terrenal, E hues terenal, usted puede tomarle el pelo. bo por, Usted puede salir con lo suyo. bo por, bo por sali na bo fabor. Amén, hermano. Amén, hermanos. Pero el juez celestial no. Pero e hues selestial no. Él ve cuando hay un corazón arrepentido. Pero e sa ora tin un kurason arepentí. Él ve cuando hay un corazón convertido. E ta mira ora tin un kurason konvertí. Y cuando él ve eso, I ora e mira esaki, la sangre de su hijo fluye e sanger di su yu Kristu Hesus ta flui. y nos limpia I ta limpia y nos. nos Ta purifica. purifiká nos. Y él declara I e ta deklará justo. hustu. Estamos sin culpa. Nos ta sin kulpa. Amén, hermanos. Amèn, rumannan. ¿Y cuándo están sin culpa en esta mañana? I kuantu ta sin kulpa awe mainta? La mayoría. E mayoria. Tengo una iglesia que el 80% es salvo. Alabanza al Mi tin un Señor. iglesia ku 80% ta salvá. Es bueno, amén. Gloria al Ta bon, Señor. amén. Cristo vive. Cristo reina. Y hemos visto I nos a mira que la justificación viene por fe. ku hustifikashon ta bin pa medio di Que fe. Abraham fue justificado por fe Abraham a wòrdu hustifiká a traves di fe. 430 años antes de la ley. 430 aña promé ku lei. Y sigue diciendo acá, I e ta sigui bisa akinan. justificado pues por la fe, Hustifiká a traves di fe. tenemos paz para con Dios Nos tin pas pa ku Dios. por medio de nuestro Señor Jesucristo. Dor di nos Señor Jesucristo. Amén, hermanos. Amèn, rumannan. Alabanza al Señor. Por medio de Cristo Pa medio di Cristo, somos justificados. nos ta hustifiká. Alabanza al Señor. La justificación E hustifikashon es un manera ta un manera de las muchas maneras di e hopi maneranan de hablar acerca de la salvación. di papia tokante salbashon. Aquí Pablo muestra Akinan Pablo ta mustra que la justificación, ku hustifikashon, que es declarar a alguien santo, ku ta deklará un persona santu, declarar a alguien salvo, deklará un persona salbá, declarar a alguien sin culpa, deklará un persona sin kulpa, implica reconciliación. Ta impliká rekonsiliashon. Amén. Pero hay una diferencia entre justificación Pero tin un diferensia entre hustifikashon y reconciliación. i rekonsiliashon. ¿Cuánto para alabar al Señor? Kuantu pa alabá Señor? La justificación E hustifikashon habla de nuestro estado legal ante Dios. ta papia di nos estado legal dilanti Dios. Mientras que la reconciliación Mientras tantu ku rekonsiliashon describe nuestra relación reparada con Dios. ta deskribí nos, repa, nos, Nuestra relación nos relashon reparada drechá con Dios ku Dios. en términos más personales. Den términonan mas personal. Amén, hermanos. Amèn, rumannan. Pues la justificación E hustifikashon es la parte legal. ta e parti legal. Soy justo. Mi ta hustu. Dios me declaró justo. Dios a deklará mi hustu. Pero en la cruz fuimos reconciliados con Dios. Pero na krus nos a wòrdu rekonsiliá ku Dios. Amén, hermanos. Ahora tenemos una relación personal con Dios. Awor nos tin un relashon personal ku Dios. ¿Por qué? Dikon, Porque somos justos. paso nos ta hustu. Bueno, para alabar al Señor. Kuantu pa alabá Señor? Estábamos en guerra con Dios, hermanos. Nos tabata den guera ku Dios, rumannan. Lejos de Dios. Leu for di Dios. No teníamos una relación con Nos no Dios. tabatin un relashon ku Dios. Tal vez usted dice, pero pastor, yo siempre creí en Dios. Kisas bo ta bisa, pastor, semper mi a kere den Dios. Creer en Dios Kere den Dios y tener una relación con Dios i tin un relashon ku Dios. son dos cosas diferentes. Ta dos kos diferente. Amén. Yo creo que el rey Willem Alexander existe. Yo lo he visto Mi muchas ta, mi ta veces. kere ku rei Willem Alexander ta eksistí, mi a mir'é hopi bia, Pero no soy su amigo. pero mi no ta su amigu. Él no es mi creyente. E no ta mi kreyente. Qué bueno sería si sería creyente. Alabanza al Ki bon lo Señor. ta si e tabata kreyente. Alabanza al Señor. ¿O no, hermanos? Amén. Él existe o no. E ta eksistí òf El no? rey existe. E rei ta eksistí. Y sabemos mucho de él. I nos sa hopi di dje. Pero no somos su amigo, no. Pero nos no ta su amigu, òf no? Tal vez él ni siquiera sabe que existimos. Kisas e ni sa ku nos ta eksistí. Yo una vez le di la mano, alabanza al Un Señor. bia mi sakudí man kuné, shake hand kuné. Pero no creo que él va a recordar eso. Pero mi n' ta kere ku e ta bai kòrda esaki. ¿Usted recuerda? Bo ta kòrda? Él lo va a recordar de tanta gente. E n' ta bai kòrda dor di asina tantu hende. Amén. Así también con Dios. Asina tambe ku Dios. Usted puede creer en Dios, Bo por kere den Dios. saber que Él existe, Sa ku e ta eksistí. saber que Él tiene un hijo, Sa ku e tin un yu. saber que Él tiene poder para libertar, Sa ku e tin poder pa libertá. saber que Él tiene poder para sanar Sa ku e tin poder pa sana. y no tener una relación personal con I Él. no tin un relashon personal kuné. Pero al reconciliarnos con Dios, Entonses, ora nos rekonsiliá ku Dios, estamos otra vez en contacto con nos Dios. ta otro bia den kontakto ku Dios. Y para reconciliarnos con Él, Pa nos rekonsiliá kuné, se necesita ser justificado. mester wòrdu hustifiká. Y para ser justificado, I pa wòrdu hustifiká, se necesita creer mester kere en Dios. den Dios. Amén, que por la fe Ku pa fe, tenemos paz con nos Dios. tin pas pa ku Dios. Por medio de nuestro Señor Jesucristo. Pa medio di nos Señor Jesucristo. Amén, hermanos. Alabanza al Señor. Pues justificación y reconciliación. Pues hustifikashon i rekonsiliashon. Si hay preguntas, me lo hacen. Si tin pregunta, mi rumannan por hasi esaki. Versículo 2. Versíkulo 2. Mi hermano Apolinar lo puede leer. Alabanza al Ruman Polanco Señor. por les'é. ¿Qué dice? Kiko e ta bisa? Gloria al Señor. El micrófono, por favor. Por quien también tenemos entrada por la fe a, es, a es, por la fe a esta gracia en la cual estamos firmes y nos glorifi- y no gloriamos en, y nos gloriamos en la esperanza de la gloria de Dios. Dor di kende tambe nos haña entrada pa medio di fe den e grasia aki den kual nos ta pará i nos ta regosihá den speransa di e gloria di Dios. Dice, por quien también tenemos entrada. E ta bisa tambe, dor di kende tambe nos haña entrada. Amén. ¿De quién está hablando aquí? ¿Quién es este quién? Di ken e ta papiando akinan? De Jesús. Di Hesus. Amén. Justificados pues por la fe. Hustifiká, siendo hustifiká pa medio di fe. Tenemos paz para con Dios por medio de nuestro Señor Jesucristo. Nos tin pas pa ku Dios dor di nos Señor Jesucristo. Por quien también tenemos entrada Dor por di, la fe. dor di kende tambe nos haña entrada pa medio di fe. ¿En qué tenemos entrada? Den kiko nos tin entrada? En la gracia. Den e grasia. Amén. ¿Qué Amén. había antes de la gracia? Ki tabatin promé ku e grasia? La ley. E lei. Amén. Pues uno, los judíos Pues e hudiunan, salen de la ley nan ta sali di lei y entran en la gracia. i nan ta drenta den grasia. Amén. Nosotros, Nos, de ser pecadores, paganos, di ta pekadónan pagano, entramos en la gracia. ta drenta den e Por grasia. medio de la fe Pa medio di fe en Cristo Jesús. den Kristu Hesus. Solamente eso, pastor. Solamente esei, pastor? Sí, Sí. nada más. Nada mas. Creer Kere y convertir i y kombertí eres salvo. ku bo ta salbá. Dice, en esta gracia en la cual estamos E ta firmes bisa pa medio di e grasia ku kua nos ta firme, y nos gloriamos en la esperanza de la gloria de Dios. nos ta regosihá den speransa di e gloria di Dios. El acceso a la gracia de Dios E akseso na e grasia di Dios es un privilegio para todos los cristianos. ta un privilegio pa tur kristian. Tenemos libertad de entrar Nos tin libertat pa drenta en su presencia den su presensia todo momento. tur momento. Amén, hermanos. Yo creo que a este grado, Mi ta kere ku na e grado aki, este nivel, na e nivel aki, ya cada uno de nosotros sabemos kada un di nos ya sa que no, que no tenemos que llegar a la iglesia para estar en la presencia del Señor. ku nos no mester yega iglesia pa ta den presensia di Dios. En su carro usted puede estar en la presencia del Den Señor. bo outo bo por ta den presensia di Dios. Trabajando está en la presencia del Señor. Trahando bo por ta den presensia di Dios. Muchas veces con nuestra mente anulamos el contacto con Dios. Hopi bia ku nos mente nos ta anulá e kontakto ku Dios. Amén, hermanos. Y usted, y usted, uno puede reconocer eso. Bo por rekonosé esaki, Por ejemplo, por ehèmpel, y si el hermano está trabajando, si e ruman ta trahando amén, y hay un caso de liberación, i tin un kaso di liberashon, y yo paso así y con el carro, mi ta pasa ku e outo asina aki, vamos a orar por la liberación por una persona. ban hasi orashon pa un tal persona. ¿Qué va a decir él? Kiko e ta bai bisa? Oh, no. ¿Ah? ¿Qué va a decir usted? Vámonos. Hay otro que dice, no, pastor, Si, e ta bisa ban, pero tin otro ta bisa, no, pastor. tengo que ir a casa primero a orar, a entrar en la presencia Mi del mester bai Señor. kas promé bai hasi orashon pa drenta den presensia di Dios. Ahora yo pregunto, ¿dónde está Dios cuando estás trabajando? Mi ta puntra, unda Dios ta ora bo ta trahando? ¿Lo dejaste en casa? Bo a lag'é na kas? Alabanza al Señor. Eso es el pensamiento Esei ta e pensamentu que Dios viene y va. ku Dios ta bini i bai. Desde el día que vino a vivir en nuestras vidas, For di e momento ku el a bin biba den nos bidanan, está ahí contigo. e t'einan ku bo. Amén, hermanos. Amén, Por eso usted hermanos. siempre tiene que preguntar P'esei semper bo tin di puntra. el lugar que usted frecuenta, E lugá ku bo ta el frekuentá, lugar que usted entra. e lugá ku bo ta drenta, ¿Cree usted que Dios bo ta kere ku Dios va a entrar contigo? lo drenta ku bo? Lo que estás conversando, Loke bo ta kombersando, ¿cree usted que Dios bo ta kere ku Dios, que está contigo se agrada? ku Dios ku ta ku bo lo agradá di esaki? Pues por fe tenemos entrada en esta gracia. Pues pa fe nos tin entrada den e grasia aki. Gloria al Señor. ¿Cuándo van a alabar al Señor? Kuantu por alabá Señor? Gloria a Jesús. Amén, hermanos. Alabanza a Jesús para siempre. Tenemos libertad para todo momento estar en la presencia del Señor. Nos tin libertat pa ta tur momento den presensia di Dios. Antes, cuando uno acerca al rey, Promé ku un antes ora un persona aserká e rei, amén, si no está invitado, si e no ta invitá, el rey tenía que extender su cetro. e rei tabatin di ekstendé su setro. Tenía un bastón allí, E tabatin un baston einan, amén, que representaba autoridad. ku tabata representá outoridat. Y si la persona entra en su presencia I si e persona drenta den su sin presensia, estar invitado, sin ta invitá, tiene que morir. e tin di muri. Al menos que el rey haga así, Al ménos ku e rei hasi asina, con su cetro. ku su setro. Amén. El Rey de Reyes, E Rei di Reinan, cuando usted quiera acercarle, ora bo ke aserk'é, siempre le dará el permiso, aleluya, semper lo e duna bo pèrmit para estar en su pa presencia. ta den su presensia. Podemos entrar Nos por drenta en cualquier momento que queremos. den kualke momentu ku nos ke. Amén. Versículo 3 y 4 del capítulo 5. Versíkulo 3 i 4 di kapítulo 5, Nuestro hermano Junior lo puede leer, alabanza al nos ruman Señor. Juni por les'é. Gloria a Dios. Y no solo esto, sino que también nos gloriamos en las tribulaciones, sabiendo que la tribulación produce paciencia, y la, y la paciencia prueba, y la prueba esperanza. 3 ku 4, ta? I no solamente esaki, ma nos ta regosihá tambe den nos tribulashonnan, sabiendo ku tribulashon ta produsí perseveransia, i perseveransia karakter, i karakter speransa. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Alabanza al Señor. Mira algo importante que dice aquí, Mira algu importante ku e ta bisa akinan. que muchos de nosotros tenemos que aprender esto Ku hopi di nos tin di siña esaki y aplicarlo en nuestras vidas. i aplik'é den nos bidanan. A su nombre sea la gloria. Amén. Tenemos entrada en esta gracia. Nos tin di drenta den e grasia aki. Tenemos entrada en esta Nos gracia. tin entrada den e grasia aki. Amén, hermanos. Él dice no solo esto, E ta bisa no solamente esaki, pero ¿qué? pero kiko? Que nos gloriamos Ma regosihá en las tribulaciones. tambe den nos tribulashonnan. ¿Cuántos se regocijan en sus tribulaciones? Kuantu ta regosihá den su tribulashon? ¿Seguro? Bo tin sigur? ¿O está en aflicción? Òf bo ta den aflikshon? ¿Cuándo se, cuándo se regocijan? Kuantu ta regosihá? Alaban a Dios, Ta alabá Dios. adoran a Dios Ta adorá Dios. cuando están en sus aflicciones. Ora bo ta den aflikshon. O dice, pastor, cuando yo estoy en mi aflicción, yo, yo no quiero ver a nadie. Òf bo ta bisa, pastor, ora mi ta den aflikshon, mi n' ke mira niun hende. Por eso no vengo a la iglesia. P'esei mi n' ta ni bin iglesia. Pero aquí dice algo diferente. Pero akinan e ta bisa algu diferente. Nos regocijamos. Regosihá. Una tribulación no es Un fácil. tribulashon no ta fásil. Pero ¿por qué tenemos que regocijar? Pero dikon nos tin di regosihá? Aunque tal vez llorando, pero regocijando. Ah, kisas yorando, pero regosihando. Aunque tal vez con un nudo aquí, pero cantando. Kisas ku un kos den bo garganta aki, pero kantando. Tal vez con tu emoción así, pero cantando a Kisas Dios. ku bo emoshon asina, pero kantando na Dios. Alzando la mano. Alsando bo mannan. Usted ni siquiera tiene deseo para comer, pero alza su mano con esa la iglesia. Kisas bo no tin deseo pa kome, pero bo ta alsa bo man ora bo yega iglesia. ¿Por qué? Dikon? Porque usted cree que su Dios es grande. Pasobra bo ta kere ku bo Dios ta grandi. Porque usted cree que Dios tiene control en esa situación también. Pasobra bo ta kere ku Dios tin kontròl di e situashon ei tambe. Por eso siempre usted está adorando a Dios. P'esei semper bo ta adorando Dios. En las pruebas, Den e pruebanan. en las luchas. Den e luchanan. Cuando no sientes fuerzas, Ora bo no ta sinti forsa. aún así usted alza su voz y adora a Dios. Aun asina bo ta alsa bo bos i bo ta adorá Dios. Haciendo eso, Hasiendo esaki, usted dice, bo ta bisa, mi Dios es grande. Mi Dios ta grandi. Mi Dios es poderoso. Mi Dios ta poderoso. Él va a abrir un camino. E ta bai habri un Él va a kaminda. abrir una puerta. E ta bai habri un porta. Él lo sabe. E sa. Él me cuida. E ta kuida di Él va a mi. traer una solución. E ta bai trese un solushon. No me va a dejar morir en esta tribulación. E no ta bai laga mi muri den e tribulashon aki. Es una prueba. E ta un prueba. Es que Él tiene algo nuevo para mí. E tin algu nobo pa mi. Aunque tal vez llorando, Aunke kisas mi yorando. Dios tiene algo nuevo para Mi mí. Dios tin algu nobo pa mi. Dios me quiere enseñar algo nuevo. Dios ke siña mi algu nobo. Así tiene que ser el cristiano maduro. Asina e kristian maduro mester ta. Amén, hermanos. Amèn, rumannan. Nos gloriamos Nos ta gloria en la tribulación. den e tribulashon. Alabanza al Señor. Amén. A vos ahí demasiado. Alabanza al Señor. Amén. Nos gozamos Nos ta gosa en la tribulación. den e tribulashon. ¿Por qué? Dikon. La tribulación produce E paciencia. tribulashon ta produsí perseveransia. Los creyentes siempre tienen que regocijarse E kreyentenan semper mester regosihá en circunstancias duras. Den sirkunstansianan duru. Cuando vino el mal tiempo, la hora de Job, Ora e mal tempu a yega na e bida di Job. la hora de Job, E ora di Job. la hora del diablo para Job, E ora di diabel pa Job. su mujer le dijo, Su muhé a bis'é. muérete, Muri. bendice a Dios y muérete. Bendishoná Dios i muri. Él dijo, usted habla con las mujeres como las mujeres fatuas, bobas. Bo ta papia manera muhénan bobo. ¿Qué piensa usted? Ki bo ta pensa? Porque tengo esta llaga, mi Dios no vive. Pasó mi tin e yaga aki, mi Dios no ta biba. ¿Qué cree usted? Ki bo ta Porque kere? perdí todo, mi Cristo no vive. Pasó mi a pèrdè tur kos, mi Cristo no ta biba. ¿Qué cree usted? Ki bo ta ¿Por qué kere? usted me ve en esta tierra sin nada, sin hijos? ¿Mi Dios no vive? Pasobra bo ta mira mi den e tera aki sin yuna, mi Dios no ta biba. En esa condición, Den e kondishon con aki, esa llaga, ku e yaga aki, sin dinero, sin sen, sin nada de comer, sin nada di kome, él alzó su voz y declaró, el a alsa su bos i a deklará, yo sé que mi Cristo vive, Mi sa ku mi Redentor ta biba. yo sé que mi Redentor vive. Mi sa ku mi Redentor ta biba. Eso es regocijarse. Esei ta regosihá. Cuando las cosas no van bien, Ora e kosnan no ta bai bon, entonces usted está alcanzando madurez. e ora ei bo ta alkansando madures. Bueno, pero alabar al Señor. Kuantu bo alabá Señor? Nos regocijamos en esas circunstancias duras. Si nos regosihá den e sirkunstansianan duru ki. Nos regocijamos. Nos regosihá. Nos ta regocihá. Amén, gloria a Amén, Jesús. hermanos. En estas circunstancias duras, Den e sirkunstansia durunan en ki. estas aflicciones, Den e aflikshonnan ki. porque sabemos que por medio de tales cosas, Pasobra nos sa atraves di esakinan. el Padre nos está disciplinando E Tata ta disiplinando nos para una mayor santidad. pa un santidat mayor. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Son las pruebas, Aleluya. son las pruebas Ta e pruebanan que quitan esas cosas ta kita e kosnan que nos impiden acercarnos a Dios. ku ta stroba nos di aserká Dios. Amén, hermanos. El altivez está allí, E altibes ta einan. el orgullo. E orguyo, Yo hago lo que yo quiero mi ta hasi loke mi ke. cuando las cosas van bien. Ora e kosnan ta bai bon. Cuando el Señor te mete en una esquina Ora Dios hinka bo den un huki. y estás entre la espada y las paredes, Bo ta entre muraya. espada y la pared. Entre lomba i muraya. Amén, hermanos. Entonces dice, ¿qué tengo que hacer, pastor? I bo ta bisa, Ki mi tin di hasi, pastor? Nos entregamos. Nos ta entregá. Somos, somos sensibles. Nos ta sensibel. Podemos ser manejados. Nos por wòrdu, laga nos mes wòrdu guiá. Podemos ser formados. Nos por wòrdu formá. Pero cuando no necesitas a nadie ni a Dios, Pero ora bo no mester di ningun hende ni Dios, estas cosas lo tienes de balde al lado de tu cabeza. e kosnan ki bo tin nan por nada na banda di bo kabes. Bueno, pero alabar al Señor. Kuantu por alabá Señor? El Padre nos está disciplinando para algo mejor. E Tata ta disiplinando pa algu mihó. Vamos a Hebreos 12. Nos ta bai na Hebreonan 12. Adora a tu Dios en esta mañana. Adorá bo Dios awe mainta. Él está aquí presente. E ta akinan presente. Hebreos 12. Hebreonan 12. Versículo 10. Versíkulo 10. Dice así. E ta bisa asina aki. Y aquellos ciertamente por pocos días nos disciplinaban como a ellos les parecía. Pero este para lo que nos es provechoso, para que participemos de su santidad. Pasobra nan a disipliná nos pa un tempu kòrtiku, manera manera nan tabata haña ta bon. Ma e ta disipliná nos pa nos ta bon, Mira lo que dice el pa versículo, nos por kompartí den su santidat. mira lo que dice el versículo 9. Mira kiko ta bisa na nuebe. Por otra parte, Ademas, tuvimos a nuestros padres terrenales nos tabatin nos tatanan terenal que nos disciplinaban pa disipliná nos y los venerábamos. i nos tabata respetá nan. ¿Por qué no obedeceremos mucho mejor al Padre de los Espíritus y viviremos? Anto nos no lo no mester someté nos mes muchu mas ainda na e Tata di espiritunan i biba? Amén, hermanos. Amén, rumannan. Dios es santo. Dios ta santu. Amén. Y tenemos que ser santo como Él Nos mester ta santu manera E si queremos estar cerca de Él. si nos ke ta serka di dje. Alabanza al Señor. Por eso cuando uno busca a Dios, P'esei ora bo ta buska Dios, muchas veces hay gente que quieren, que quieren indagar, ¿qué, qué tengo que, qué hay en mi vida que tal vez no está bien? e tin hende ku ke koba ki kiko tin den mi bida ku no ta bon. No, No, deja eso a Dios. laga esei na Dios. Usted busca a Dios. Abo buska Dios. Esté en las oraciones, Ta den e orashonnan. en los ayunos. Den e ayunonan. Escucha la palabra. Skucha e palabra. Cuando escuchaste la palabra, Ora bo skucha e palabra, ponlo por obra. pon'é na práktika. Sigue orando. Sigui hasi Sigue orashon. buscando. Sigui buska. Cuando estás orando y buscando, Ora bo ta hasiendo orashon i bo ta buskando, estás acercándote a Dios. bo ta aserkando bo mes na Dios. Y Dios dice, I Dios ta bisa, imagínese, usted está bonita vestida, Imaginá bo mes bo ta nèchi bistí amén, y para venir a la iglesia, pa bin iglesia, y tu niño acabó de comer eh, chocolate bo yu a kaba di kome y chukulati tiene sus manos sucias. i e tin su mannan shushi. Amén. Y viene donde usted, papá, mamá, E mamá. bin serka bo tata, tata, mama, mama. ¿Qué hace usted? Ki bo ta hasi? ¿Lo deja que este niño le abrace? Bo ta laga e yu brasa bo? O sea, no, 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 no. Bo ta bisa, no, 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 no. Lava tus manos primero. Laba bo man promé. Te quiero abrazar, Mi ke brasa bo. pero me vas a ensuciar la ropa. Pero bo ta bai susha mi paña. Igual que Dios. Meskos ku Dios. Cuando usted está buscando en oración, Ora bo ta buskando den orashon, en ayuno, den ayuno, amén, en vigilia, matutino, den vigilia, den matutino, estás viniendo papá, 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 papá. Bo ta bus- tata, tata, tata. Y padre dice, no, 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 con esas manos no. E ta bisa bo, pero no, no ku e mannan ei. Hay que lavarse. Mester limpia Hay nan. que quitar esa costumbre. Mester kita e kustumbernan Hay que, ei. hay que cambiar ese carácter. Mester kambia e karakter Ese ei. vicio se tiene que E romper. visio ei tin di kibra. Esa puerta que tienes abierta para el pecado se tiene que cerrar. E porta ku bo tin habrí pa piká, mester sera. Amén. ¿Y cómo se quita eso? I kon ta kita esaki? Convicción. Ku konvikshon. Amén. Él te puede dar convicción, E por duna bo konvikshon. pero a veces aún así no queremos soltar. Pero aun asina nos no ke laga los. Amén, hermanos. Abraham no quiso soltar. Abraham no ker a laga los. Dios le dijo, Dios a bis'é. vete lejos de tu familia, Bai leu for di bo famia. porque ahí yo quiero tratar contigo. Paso einan mi ke trata ku bo. Lleva padre, lleva sobrino, lleva no sé tantas cosas. E ta hiba tata, e ta hiba subrino, mi n' sa kuantu kos. ¿O no? Òf no? Y Dios quería estar solo Dios tabata ke su so con su esposa. ku su kasá. Amén. Lleva padre, padre metiche, El a hiba tata metiche. lleva sobrino. El a hiba subrino. Ahora él y Sara podían estar solos así, oh, amor, vida, todo el día para Ah, oh, hacer oh. ese niño que tenía, necesitaba un niño, ¿no? E, e, e por tabata ku Sara henter dia nan pa hasi nan nesesidatnan. Pero no tenía el tiempo porque tenía que cuidar al padre que ya estaba viejo para morir. E n' tin tempu mester a kuida tata ku ya Ah. tabata bieu pa muri. Y Dios le mete a Abraham en una situación difícil Dios ta hinka Abraham den un situashon difísil. que él dijo, Kiko el a bisa? Lot, escoge, escoge, escoge. Lot, skohe, Si skohe, usted va skohe. para allá, yo voy para allá, pero no podemos seguir así. Si bo bai aya, ami bai aki, nos no por sigui asina Y aki. Dios dice, I Dios a bisa, por fin, por fin, al fin, por fin. ahora le tengo en el lugar donde yo le puedo hablar. Awor mi tin'é na e lugá kaminda mi por papia kuné. Amén, hermanos. Amén, Y hermano. Léelo en Génesis 13, no lo está inventando. Les'é den Génesis 13, mi no ta inventando. Y cuando Lot se separó, I ora Lot a separá, Dios le tocó. Dios a mishi kuné. Alza tu ojo ahora arriba. Alsa bo wowo awor ariba. Ahora alza tus ojos. Awor alsa bo wowo. Cuenta las estrellas. Konta streanan. Así yo te voy a multiplicar. Asina lo mi multipliká. Amén por las pruebas, hermanos. A traves di pruebanan, Esas rumannan. situaciones. E situashon ei. Dios a veces nos obliga, Dios ta um, nos atrae ta um, obligá nos. cuerdas de amor Kuerdanan di amor para cambiar nuestras pa vidas. kambia nos bidanan. Y nos dice, ahora sí me puedes abrazar. I e ta bisa awor sí mi por brasa bo. Amén, hermanos. Amén, Pues, rumannan. tenemos que regocijarnos. Nos tin di regosihá. Una vez que estamos en esta gracia, Un biaha ku nos ta, na momento ku nos ta den grasia tenemos que ir aki, más profundo en Dios. nos tin di bai mas profundo den Dios. Amén, hermanos. La tribulación produce La paciencia tribulashon ta produsí y la perseveransia paciencia prueba i e pasenshi prueba y la prueba esperanza. i e prueba speransa. Sin fe Sin fe no hay esperanza. no tin speransa. Entonces, ¿qué dice esto? Kiko esaki ta bisa? Que nuestra fe crece en las pruebas. Ku nos fe ta krese den e pruebanan. O mejor dicho, Òf mihó bisá, nuestra fe tiene que crecer en la prueba. nos fe tin di krese den e prueba. Amén. Amèn? El cristiano está siempre E kristian semper contento. ta kontentu. Llora un momento, E ta yora un momento, pero después pero despues se vuelve la sonrisa. su sonrisa ta bin atrobe riba su kara. Pero no estaba triste ahorita. Pero n' ta awor bo tabata tristu, Sí, pero ya Dios me confortó. pero ya Dios a konsolá mi. Ya Él me consoló. Ya el a konsolá mi. Amén. Yo llamé a nuestra hermana Mercedes porque estaba muy afligida Mi a yama ruman Mercedes tabata hopi afligí por WhatsApp. pa WhatsApp. ¿Y cómo está ahora, I hermana? kon ta awor, mi ruman? Estoy bien. Mi ta bon. Dios me confortó. Dios a konsolá mi. Y su madre acabó de morir. I su mama a kaba di muri. Aflicciones vienen, como ser humano lloramos, pero Dios nos levanta. Aflikshonnan ta bin komo ser humano nos ta yora, pero Dios ta lanta nos. Bueno, pero alabar al Señor. Kuantu por alabá La Señor? gracia de Dios E grasia di Dios. es el amor de Dios, El la amor de- bondad de Dios. E amor di Dios, e bondat di Dios. Es un ambiente en el carácter de Dios Ta un ambiente den karakter di Dios a nuestro favor. na nos fabor. Amén, hermanos. El ser humano está acostumbrado siempre a ver lo que es malo. E ser humano semper ta kustumbrá di mira loke ta malu. Usted puede hacer 20 cosas bien Bo por hasi 20 kos bon, Y uno so, uno so falla Den un so bo ta faya y tu esposo o tu esposa va a decir esta una cosa. i bo kasá ta bai bisa bo esun kos ei. Y tú le dices, o la otra cosa. I tur e otro kosnan Y awor. Dios ve las cosas buenas. I Dios ta mira e kosnan bon. Y en su paciencia Él quita las cosas malas. I den su pasenshi e ta kita e kosnan malu. ¿Cuál verdad para el Señor? Kuantu por alabá Señor? A veces los creyentes son más nerviosos que Dios. Tin bia e kreyentenan ta mas nervioso ku Dios. ¿O no, hermano? Cuando ven a alguien nuevo llegar a la iglesia, Ora nan mira un persona nobo yega e iglesia, le quieren cambiar. nan ke kambi'é. Y ellos mismos duraron 20 años para cambiar. I nan mes a dura binti aña pa kambia. Deja el trabajo a Dios. Laga e trabou pa Dios. Deja el trabajo a Dios. Laga e trabou pa Dios. El que me cambió es Dios. Esun ku a kambia mi ta Dios. Y aún me está cambiando. I ainda ta kambiando mi. ¿O no, hermanos? Òf no, rumannan? Cuando los fariseos vieron a Jesús en medio de toda esa gente, Ora e fariseonan a mira Hesus meimei di tur e hendenan que ei. Jesús, estás en el mal lugar y con la gente equivocada. Hesus, bo ta na mal lugá i ku hende ki robes. Y Jesús le dijo, I Hesus a bisa nan, los que están sanos no necesitan médicos. Esnan ku ta bon no mester di dòkter. Los enfermos necesitan un médico. Esnan malu mester di dòkter. Ellos me necesitan porque reconocen que son pecadores. Nan mester di dje pasobra nan ta rekonosé ku nan ta pekador. Reconocen que necesitan un Salvador. Nan ta rekonosé ku nan di mester di un Salbador. Amén, hermanos. Amén, rumannan. En la ley, Den lei, el que no estaba bien esun ku no tabata bon, contaminaba el que estaba bueno. tabata kontaminá esun ku tabata Pero bon. no en la gracia. Pero no den grasia. Nadie podía contaminar a Jesús. Niun hende por a kontaminá Hesus. El que tocaba a Jesús, Esun ku tabata mishi ku Hesus, su poder lo cambiaba. su poder tabata Su poder kambi'é. lo sanaba. Su poder tabata Su san'é. poder lo hacía Su libre. poder tabata hasié liber. Acércate a Cristo Aserká na Cristo. y serás cambiado I lo bo wòrdu y kambiá. serás transformado. Lo bo wòrdu transformá. Pastor, Pastor. ¿por qué no puedo cambiar? ¿Por qué no puedo dejar esto? Dikon mi no por kambia, dikon ¿Por mi qué no no por laga puedo esaki? dejar aquello? Dikon mi no por laga esaya? Acércate más al Señor. Aserká mas na Señor. Amén, hermanos. Vas a ver Lo bo mira cómo este mundo kon e mundu aki pierde valor. ta pèrdè balor. ¿Por qué este mundo tiene valor en tu vista? Dikon e mundu aki tin balor den bo bista? Porque no tienes fe. Pasobra bo no tin fe. Estás lejos de Dios. Bo ta leu di Dios. Cuando vienes a Dios, Ora bo bin serka y Dios. usted busca a Dios, I bo ta buska Dios. usted puede ver las calles celestiales. Bo por mira e kayanan selestial. Dios se hace realidad. Dios ta bira realidat Y pa bo. usted puede I ver bo por mira la mentira de este mundo. e mentira di e mundu aki. Es una mentira. Ta un mentira. Es una novela con actrices malísimos. Ta un novela ku aktornan malu. Alabanza al Señor. Esto es el mundo. Esei ta e mundu. Amén. ¿Cuántos les gustaban ver la telenovela antes? Kuantu tabata gusta wak novela antes? Amén. Pero ahora que usted lo ve, dice, qué mal es gente, no sabe actuar esa gente. Awor ku bo ta mira, bo ta bisa, ta ki mal hende, nan sa kon pa aktua. No, no. Òf no? Pero antes usted lloraba con ellos. Ay, qué pena. Pero antes bo tabata yora ku nan, òf no? Ahora, hermanos, Òf no, ruman? así cuando venimos a Dios, Asina ora nos bin na Cristo. ¿cómo yo pude estar en esas cosas? Kon mi por tabata den e kosnan ei? Alabanza al Señor. Amén. Y cuando hay carnaval y esas cosas, dice, ¿cómo? ¿Cómo? Y yo estaba como ellos. Ora tin karnaval, mi ta ta manera nan. Pero ahora no me imagino estar ahí. Pero awor mi n' ta imaginá mi mes ta einan. Amén. Cuando Amén. uno viene a Dios, Ora, usted acerca más a Dios. ora bo aserká mas na Dios. Amén. Esas otras cosas pierden valor. E otro kosnan ta pèrdè balor. Porque su fe crece. Pasobra bo fe ta krese. Dios se hace realidad. Dios ta bira Usted realidat puede pa bo. sentir a Dios. Bo por sinti Dios. Amén, hermanos. Amén, Y hermana. es mucho más fácil. I ta muchu mas fásil. Usted no hace por obligación, lo hace por amor. No ta hasi pa obligashon, pero pa amor. Cuando hoy, justamente hoy, primero de marzo, Awe promé di mart. amén, son 31 años atrás Ta 31 aña atras. que yo entregué mi vida al Señor. Ku mi a entregá mi bida na Señor. Amén, allá en Holanda, Aya na Hulanda, en un edificio muy feo. un edifisio hopi mahoso. Amén, se llamaba Sackgebouw, edificio de Sack. E, e edifisio tabata yama Sackgebouw. Y ahí yo me entregué mi vida al Señor. Einan mi a entregá mi bida na Señor. Y siempre decía, Dios, ¿qué más tengo que hacer para sentir más de usted? I semper mi tabata bisa, kiko mi mester hasi, Señor, pa sinti mas di bo. No tenía problema para dejar las cosas porque Cristo vino a vivir en mi vida. Mi no Amén. tabatin problema pa laga kosnan, pasobra Cristo a bin biba den mi bida. 31 años atrás, 31 aña atras. con mis 23 años. Ku mi 23 aña. ¿Quién tiene 23 años aquí? Kua, ken tin 23 aña aki 23 nan? años, dame. Amén. Yo era como Gerson, pero con un poquito más bonito, sí. Amén, alabanza al Señor. Mi tabata Mire. Gloria a Jesús. Amén. Edad de Gerson, edad de Neftali. Edat di Gerson, edat di Neftali. Hay más de 23 años aquí. Tin mas di 23 aña akinan. Amén. 31 años atrás. 31 aña atras. Primero de marzo de 1989. Promé di mart 1989. Quedé después de esos tres años en Holanda. Mi a keda tres, Tres, 3 años más en Holanda. 3 aña mas na Hulanda. En 92 vine a Curazao. I 92 mi a bin Kòrsou. Y 5 años después salí para Bonaire. I 5 aña despues mi a sali pa Boneiru. Y tengo 23 años aquí en Bonaire. I mi tin 23 aña aki na Boneiru. Los mundanos que compran números que no están bien dicen, ah, 23, 23, lo voy a comprar. Alabanza E al mundano Señor. nan ku ta kumpra number ta bisa 23, 23, mi ta bai kumpr'é. Alabanza al Señor. Cristo vive. Kristu ta biba. ¿Cuántos están conmigo en esta mañana? Kuantu ta ku mi awe mainta? Dios es un buen Dios, amén. Nos Dios ta un bon Dios. 31 años 31 aña. con pruebas, Ku con prueba, luchas, Ku luchanan. pero hasta aquí Dios nos ayudó, amén. Pero te akinan Dios a yuda nos. Versículo 5, hermana Versíkulo 5. Jacqueline. Gloria a Dios. Y la y la esperanza no avergüenza, porque el amor de Dios ha sido derramado en nuestros corazones por el Espíritu Santo que nos fue dado. I speransa no ta desapuntá pasobra e amor di Dios a wòrdu dramá den nos kurason dor di Spiritu Santu ku a wòrdu duná na nos. Amén, hermanos. Por eso Amén, nosotros somos gente que sabe amar. Ta p'esei nos ta hendenan ku sa di stima. Amén, hermanos. El amor de Dios ha sido derramado en nuestros corazones E amor di Dios a wòrdu dramá den nos kurason por medio del Espíritu Santo. pa medio di Spiritu Santu. Cuando uno entra en esta gracia por fe, Ora un persona drenta den e grasia aki a traves di fe. el Espíritu Santo viene a vivir en nuestras vidas. Spiritu Santu ta bin biba den nos bidanan. Por eso dice, el amor de Dios fue derramado. P'esei e ta bisa e amor di Dios a wòrdu dramá. Derramar es algo más grande que el amor fue puesto ahí. Amén. Alabanza al Señor. Dramá ta algu mas grandi ku e amor a wòrdu poné nan. Fue derramado en nuestros corazones El a wòrdu dramá den nos kurason. por medio del Espíritu Santo. A su Pa nombre medio la di Spiritu gloria. Santu. Amén, hermanos. Amèn, rumannan. Todos los que son salvos tienen al Espíritu Santo. Tur ku ta salbá tin Spiritu Santu. Amén, hermanos. Amèn, rumannan. Versículo 6. Versíkulo 6. Alabanza al Señor. Gerson, ¿dónde está? Versículo 6. Versíkulo 6. Hebreos- no, Romanos 5. No, está bien. ¿Tienen que leer? Versículo 6. ¿Qué te dice? Versíkulo 6. Kiko e ta bisa? Pasobra tempu ku nos tabata sin forsa ainda, na e tempu apropiá, Kristu a muri pa impionan. Impío. Amén. Impionan. 7, ¿qué te dice? Pasobra apenas un hende lo muri pa un hende hustu, aunke ku kisas pa un bon hende, un hende por riska muri. 8. Ma Dios ta demostrá su mes amor pa ku nos den esaki. Ku tempu nos tabata pekadó, ainda Kristu a muri pa nos. Amén. Alabanza al Señor. Qué tremendo, ¿no? Ki tremendo, òf no? Porque Cristo, cuando aún éramos débiles, Pasobra tempu ku nos tabata sin forsa ainda. a su tiempo Na e tempu apropiá. murió por los impíos. Kristu a muri pa impionan. Amén. Cristo no murió por los salvos, por los impíos. No a muri pa esnan salbá, pero pa impionan. Amén, hermanos. Cuando éramos débiles, Ora nos tabata débil, sin fuerza, sin forsa. alejados de Dios, Leu for di Dios. Él murió por nosotros. El a muri pa nos. Recuerda esto bien, hermano. Kòrda esaki bon, ruman. ¿Están conmigo? Bo ta ku mi. Toca al que está a tu lado. Dile, levántate. Toka su man di bo lanta. 7. 7. Ciertamente apenas moriría alguno por un justo. Pasobra apenas un hende lo muri pa un hende hustu. ¿O no, hermanos? Òf no, ruman. ¿Quién quiere morir por alguien? Ken ke muri pa un persona? Nadie. Amén. Tal vez un padre quiere morir por su hijo o su Kis, hija. kisas un tata ke muri pa su yu muhé òf su yu hòmber. ¿O no? Òf no? Ustedes, las madres aquí dicen que sí, sí, sí. E mamanan akinan ta bisa ku sí. Ahora imagínese. Awor imaginá No, mes. no imagine eso. Haz algo ficticio. Imagínese Imaginá bo mes. que su hijo cometió algo grave Ku bo yu a kometé algu grave, y le dieron una condenación de por vida. ku nan a dun'é un kondenashon bida largu. Una condenación Un kondenashon de por vida. pa bida largu. Nunca más va a salir de ese cárcel. Nunka mas l'e sali for di prizòn. ¿Usted va a morir por él? Abo ta bai muri p'e? Mentalmente. Gloria al Señor. A, ver, a ver, a ver. Ve que, amén. Ahora sí que lo, ve que nuestro, tenemos amor o no. Nos tin amor, òf no? Pero nuestro amor tiene Pero nos límite. amor tin límite. Amén. Nadie va a entregar su vida para nadie, Ningun hende ta bai entregá su bida pa ningun persona, a menos que es un hijo, a ménos ku su yu. Tal vez por su madre, pero dice, mamá, ya tú viviste tu vida. Mama, ya bo a biba bo bida. Tal vez por un hijo, sí, un madre por un hijo, una hija. Kisas un mama pa un yu hòmber, un yu muhé. No, a veces la madre dice, ya, yo hablé muchas veces con él, no quiere escuchar. Su... Mi mama ta bisa, mi a papia hopi ku bo, bo no ta tende. Que muera. Muri numa. Tengo más hijos. Mi tin mas yu. Pero Dios no. Pero Dios no. Cuando estamos sin esperanza. Ora nos ta sin speransa. Sin futuro. Sin futuro. Él murió por nosotros. El a muri pa nos. Amén. Y dígame. I bisa mi. Nadie va a morir por un criminal. Ningun hende ta bai muri pa un kriminal. Amén. Si usted escucha a la gente cómo expresa. Si bo skucha kon hendenan ta ekspresá nan mes. Hay que matarlos. Mester mat'é. Hay que poner silla, silla, ¿cómo, cómo se decía? Silla de, silla eléctrica. Mester bot'é riba stul di koriente. ¿O no? Òf no? Lo tratan demasiado bien. Bo ta trat'é muchu bon. Hay que darle pan y agua. Mester dun'é pan ku awa. Cristo no. Cristo no. Amén. El pecador más pecador que puede existir en este mundo. E pekador di mas grandi ku por ta eksistí den e mundu aki. Por él también él murió en la cruz. Pa e tambe el a muri na krus. Por eso los P'esei, creyentes e kreyentenan que tienen duda ku tin duda que Cristo les ama, ku Cristo stima nan, saca esa tontería de tu mente. Saka e kos ei for di bo mente. Si cuando eras pecador, Él murió por usted. Si ora bo tabata pekador, El a muri pa bo. Cuánto más ahora que usted es salvo. Kuantu mas awor ku bo ta salbá. No va a hacer la obra en su vida. No ta bai hasi obra den bo bida. Cuando usted estaba en pecados. Ora bo tabata den piká. Enemigo de Dios. Enemigu di Dios. Él murió por usted. El a muri pa bo. ¿Por qué cree ahora? Dikon bo ta kere awor? Que usted es salvo. Ku bo ta salbá. Y falla un poquito. I bo ta faya un tiki. Que Dios no le puede perdonar. Ku Dios no por pordoná bo. Que Dios no te puede levantar. Ku Dios no por lanta bo. Que Dios no te puede sanar. Ku Dios no por sana bo. Que Dios no te puede limpiar. Ku Dios no por limpia bo. Cuando puede alabar al Señor. Kuantu por alabá Señor? Cuando eras enemigo. Ora bo tabata enemigu. Murió por usted. El a muri pa bo. Cuánto más ahora que usted es hijo. Awor kuantu mas awor ku bo ta yu. Él quiere hacer la obra en tu vida. E ke hasi obra den bo bida. Cuando puede alabar al Señor. Kuantu por alabá Señor? Amén, hermanos. Amén, Alguien moriría por un justo. Un persona lo muri pa un hustu? Alguien moriría por un justo, tal vez. Kisas, aunke kisas un bon hende lo muri pa un un hustu. Ocho dice, mas Dios muestra su amor para con nosotros. Ma ocho ta bisa, ma Dios ta demostrá su amor pa ku nos. En que siendo aún pecadores. Den esaki ku tempu nos tabata pekadó ainda. Murió por nosotros. Cristo a muri pa nos. Amén, hermanos. Amén. Podemos estar seguros del amor de Dios. Nos por ta sigur dje amor di Dios. Amén. Ya que Él hizo tanto para nosotros. Ya ku El a hasi tantu pa nos. Cuando éramos indefensos, hermanos. Ora nos tabata indefenso. El pecado nos tenía controlado. E piká tabatin nos kontrolá. No había esperanza para No tabatin nosotros. speransa pa nos. No había esperanza para el borracho. No tabatin speransa pa esun ku tabata borraché. No había esperanza al que era adicto. No tabatin speransa pa esun ku tabata adikto. Amén. Nadie nos podía ayudar. Niun hende por a yuda nos. Pero cuando Cristo murió, Pero ora Cristo a muri, vino la esperanza. e speransa a bini. Amén. Fuimos impíos. Nos tabata impio. Todavía somos pecadores. Te ainda nos ta pekadónan. Éramos enemigos de la cruz. Nos tabata enemigu dje krus. Y por ese tipo de persona, por nosotros, Cristo murió. Pa nos, e tipo di personanan aki, Cristo a muri. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Alabanza al Señor. Por eso tenemos que amar a los hijos de Dios. P'esei nos mester stima e yunan di Dios. Porque Cristo los ama. Paso Cristo stima nan. Por eso Dios no puede aceptar tu oración si estás enojado con tu hermano. P'esei Dios no por aseptá bo orashon si bo ta rabiá ku bo ruman. Y si usted está orando en contra de su hermano, Dios no va a escuchar esta oración. Si bo ta rabiá kontra bo ruman, Si Dios no usted ta está skucha bo. orando Si bo ta hasiendo orashon en contra de tu hermano, kontra bo ruman, Dios no va a escuchar esta oración. Dios no ta bai skucha orashon ki. Jamás y nunca. Hamas y nunca. Amén, hermanos. No lo va a Amén, hermana. escuchar. Hay gente que a veces desea, usted, desea ver a usted fracasar. Tin hende ku tin bia ta deseá mira bo frakasá. Para decir, Pa bisa, mira, Mira, yo tenía razón. mi tabatin rason. Gente mala. Mal hende. En la iglesia, varón, hay, hay eso también. Den iglesia tin esakinan tambe. Pero eso es la casa de Dios. Pero esaki ta e kas di En Dios. una casa grande, dice Timoteo, Den un kas grandi, Timoteo ta hay bisa, diferentes utensilios. tin diferente utensilionan. Algunos para honra, Algun pa honra, otros para deshonra. otronan pa deshonra. Pero todavía es la casa de Dios. Pero te ainda ta e kas di Todavía Dios. Dios está ahí para cambiarnos, Te ainda Dios ta einan pa kambia para nos, transformarnos. pa transformá nos. No podemos botar esos utensilios. Nos no por benta e utensilionan aki afó. Amén. Porque igual nosotros estábamos ahí, Dios nos cambió. Meskos ku nos tabata einan, Dios a kambia nos. Versículo 9. Versíkulo 9. ¿Qué dice? Kiko e ta bisa? Amén. ¿Quién quiere leer? Eh, Así, um, ¿está Ken ke lesa? ¿Qué revisa? ¿Qué dice? Mucho mas anto, siendo hustifiká pa awor medio di su sanger, nos lo ta salbá for di e furia di Dios dor di dje. Amén. Pues mucho más estando ya justificados en su sangre, por él seremos salvos de la ira. Amén, hermanos. Amèn, rumannan. Entonces, ahora que somos de él, Awor ku nos ta di dje, limpiado por su sangre, limpiá ku su sanger. cuando estábamos muertos en nuestro pecado, Ora nos tabata morto den nos pikánan. murió por nosotros. El a muri pa nos. Pero ahora que somos salvos, Pero awor ku nos ta salbá, justificados en su sangre, hustifiká den su sanger, entraremos al cielo. nos lo drenta shelu. Está hablando aquí de algo futuro, E ta papiando akinan di algu den futuro. refiriendo a todas las vidas que iban a ser salvo en este tiempo. Refiriendo na tur e bidanan ku lo wòrdu salbá den e tempu Pero aki. desde el momento que usted entrega su vida al Señor, Pero for di momento ku bo entregá bo bida na Señor, usted es justificado. bo ta hustifiká. Usted es salvo Bo ta salbá y las puertas del cielo están abiertas para usted. i e portanan di shelu ta habrí pa bo. Romanos 5, 10 y 11. Angie, ¿cuál es? Romanos 5, 10 i 11. Porque si siendo enemigos fuimos reconciliados con Dios por la muerte de su Hijo, mucho más estamos reconciliados, seremos salvos por su vida. Y no solo por esto, sino porque también nos gloriamos en Dios por el Señor nuestro Jesucristo, por quien hemos recibido ahora la reconciliación. Pasobra si tempu ku nos tabata enemigu nos a wòrdu rekonsiliá ku Dios dor di morto di su Yu, kuantu mas siendo rekonsiliá nos lo ta salbá pa medio di su bida? Amén, hermanos. I nos, I no solamente esaki, ma tambe nos ta regosihá den Dios dor di nos Señor Jesucristo, dor di kende awor nos a risibí rekonsiliashon. Amén, hermanos. Pues la muerte Pues e morto nos trajo reconciliación. a trese rekonsiliashon pa nos. Reconciliación Rekonsiliashon es. ta. ¿Qué es reconciliación? Kiko ta rekonsiliashon? ¿Qué es redimir? Kiko ta redimí? ¿Cómo? Salvo, redimir. ¿Qué es redimir? Ki ta redimí? ¿Nadie? Ni un persona. Cuando una persona lo declaran sin pe- sí, como sin sin culpa. Sin culpa. ¿Qué es justificación entonces? Ki ta hustifikashon e ora ei? Marlina quiere tratar de explicarlo. Ruman Lina ke trata di splika. No, no quiere. No, yo iba a explicar algo de redimir, pero lo que yo comprendo en redimir. ¿Qué es? Pero, Sí, sí. Pues cuando uno tiene algo y lo da, lo devuelve como Ora bo tin para algu i bo ta redimir algo, dun'é bèk. dando y devol- Por ejemplo, cuando yo voy a clases de, cuando yo voy a estudiar algo, Ahora pago me te una va- capacitación, entonces ahora yo tengo pagar una capacitación y me dijeron, usted puede pagar 20 mil pesos, pero esos 20 mil que usted paga los puede redimir. Redimir es que yo pago, pero ellos me lo devuelven en productos o vuelvo y lo retomo. Amén. Casi, casi. Casi, casi. ¿Hay alguien más que? Hermano Robbie. Haña bèk lokual tabata di bo. 99%, falta 1% solo. Gloria a Jesús. Hermano Robbie dijo, recibir, encontrar lo que era de usted. Risibí, haña bèk loke tabata di bo. Hermano Wilmore. Ruman Falta un, Wilmore? 1% solamente para ser perfecto. Un 1% solamente falta pa ta perfekto. Hermano Joel, traducir en creol. Ruman Joel ta tradusí na kreol. ¿Qué es redimir en creol? Kiko ta redimí na kreol? Rashti. Amén. Wilmore. Yo creo que es liberarse, lo que Cristo hizo en la cruz del Calvario por el pecador. Amén. Vamos a quedar un poquito más donde de Robbie. Redimir, hermano Robbie. Por un día más. Alabanza a Jesús. Tuma bèk lokual tabata di bo. Casi, casi. ¿Qué falta? Hermano, hermana. Para mí, redimir es como renacer. Renacer. Como estar en esa protección de Dios. ¿Pero qué quiere decir que Jesucristo nos redimió? Pero kiko ke men ku Kristu a redimí nos? Último, hermana Aida. Todo lo que ustedes dicen cuadra. Tur Pero, loke boso ta bisa ta kuadra, pero pero falta queremos algu. el 100%. ¿Qué dice, Nos hermana Aida? 100%. Ah, redimir es cuando uno compra lo que era de uno, pero paga un precio para que lo vuelve a tomar. Amén. Eso solo faltaba. Esei so tabata falta. Comprar Kumpra lo que ya era de usted. loke ya tabata di bo. Amén, hermanos. Tal vez usted tiene una bicicleta y lo robaron. Kisas bo tin un baiskel i nan a hòrt'é. Y era la bicicleta de tu bisabuela. Tiene un valor grande para usted. Tin un baiskel di bo bisabuelita. E tin un balor grandi pa bo. Y usted ve el ladrón. Bo ta mira e ladron. Ahí está mi bicicleta. Ata mi baiskel ei. Amén. ¿Cómo se llama usted? Wilfredo. Wilfredo. No, no que él es ladrón, un ejemplo. No ku e ta ladron, ehèmpel. Ahí está mi bicicleta en la casa de Wilfredo. Ata mi baiskel ei na kas di Wilfred. Pero la ley terrenal dice, el que tiene objetos que sean movibles, el que lo tiene es el dueño. Eso es, dice la E ley. lei terenal ta bisa e ophetonan ku tin ku ta movibel, esun ku tin esei ta e doño. Amén. Si María tiene mi teléfono ahora Si María Angela tin mi telefòn y aki llega una policía, i un polis yega, di a ella que me dé mi teléfono. bis'é duna mi mi telefòn. El que tiene este objeto Esun ku tin e opheto aki es el dueño. ta e doño. Yo tengo que probar Mi tin di prueba que es mío ku ta di mi para conseguirlo. pa mi por hañ'é bèk. Si no, ella va a quedar con mi teléfono. Sino e ta bai keda ku mi telefòn. A menos que lo resuelve de otra manera, sin la policía. Amén. A ménos ku mi resolvé otro manera sin e polis. Entonces, como yo quiero mi teléfono porque mi esposo me lo regaló, Aunke mi ke mi telefòn pasobra mi kasá a regalá mi. le digo, ok, María Ángela, aquí. Mi ta bisa Maria Angela at'aki. Vuelvo a pagar Mi ta por bolbe algo paga. que ya era mío. Mi ta paga atrobe pa algu ya tabata di mi. El ser humano, Dios lo creó en el huerto de Edén. E ser humano Dios a kre'é den huerto di Edén. Amén. Era, amén, para nosotros, no olvidar eso. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Éramos de Dios. Nos tabata di Dios. Pero al pecar, Pero dor di piká. pasamos la potestad de este mundo Nos a pasa pa e potestat, nos poder di e mundu al aki. diablo. Pa diabel. Ya no nacimos hijos de Dios. Ya nos no ta nase siendo yunan di Dios. Amén, hermanos. Y Cristo, I Kristu, nuestro hermano mayor, nos ruman mayó, pagó un precio elevado en la cruz el a paga un preis elevá na krus para volver a comprar pa bolbe kumpra lo que ya era de Dios. loke ya tabata di Dios. Amén, hermanos. Está también en la ley. Tambe ta den lei. Amén. Cuando oh, alguien se endeuda, Ora un hende hinka su mes den debe, le llevan preso nan ta hib'é prezu para trabajar tantos años pa traha tantu aña para después conseguir su libertad. pa despues haña su libertat. Pero un pariente cercano Pero un pariente serkano puede pagar su deuda, por paga su debe, puede redimirlo por redimié para él encontrar su libertad. pa e haña su libertat. Y así nuestro Cristo, nuestro hermano mayor, Asina nos Kristu, nos ruman mayó, vino a bini, y nos redimió. el a redimí nos. Ahora que pagó el precio, Awor ku el a paga e preis, podemos ser reconciliados con nos por Dios. wòrdu rekonsiliá ku Dios. Bueno, para alabar al Señor. Kuantu pa alabá Señor? Amén, hermanos. Amén, Y la hermano. muerte, I e morto, Él nos redimió el a redimí y nos somos reconciliados con Dios. i nos ta rekonsiliá ku Dios. Bueno, para alabar al Señor. Kuantu pa alabá Señor? Hay preguntas hasta acá. Tin pregunta te ku akinan? Alabanza al Señor. Vamos a ver unos dos versículos más para terminar. Nos ta bai dos versíkulo mas pa nos terminá. Como que estamos una, una nueva sección. Nos ta kuminsá un sekshon nobo. Amén. En esta sección, Den e sekshon aki, Pablo trata un tema principal. Amén. Pablo ta trata un tema prinsipal, La justificación que es por la fe. e hustifikashon pa medio di fe. Amén. Él lo va a explicar. E ta bai splik'é. Es un tema que Pablo tiene en todos sus libros. Ta un tema ku Pablo tin den tur su bukinan. Y vamos a ver en estos versículos, I nos ta bai wak den e versíkulonan aki, al explicar eh, la justificación por medio de la fe, um, pa splika e hustifikashon pa medio di fe, lo, cau- lo clausura con una comparación controversial. e ta klousur'é ku un komparashon kontroversial. Amén. Pablo demuestra en estos versículos Pablo ta demostrá den e versíkulonan aki que la gracia por medio de la justificación ku e grasia pa medio di hustifikashon nos a- alcanza, ta alkansá nos, tiene una influencia en e nosotros tin un influensia riba nos, mucho más que el pecado tuvo. muchu mas ku e piká tabatin, Amén. Y por consecuente el pecado, la muerte i pa konsekuensia di e piká e morto que Adán nos hizo. Amén. ku Adam a hasi nos. Cuando Adán pecó, Ora Adam a peka, vino la muerte e morto a bin. y afectó a nuestras vidas, a El a- todo el mundo. El a afektá nos bida, el a afektá tur hende. Pero la muerte de Cristo, Pero e morto di su Cristo, justificación su hustifikashon y su gracia i su grasia es- tiene más efecto que el mal que Adán ha hecho. tin mas efekto ku e lokual Adam a hasi. ¿Me entienden? Boso ta komprondé mi? Eso dice los versículos que siguen. Esei ta e versíkulonan ku ta sigui ta bisa. ¿Cuántos lo entendieron? Kuantu a komprondé? ¿Es difícil? Ta difísil? Vamos a ver el versículo 12. Nos ta bai wak versíkulo 12. La hermana Daniela lo puede leer. Ruman Daniela por les'é. Tú está preparada para nos van a terminar. A ver, majinta. Mientrastantu nos ta prepará pa terminá, awe mainta. Por tanto, como el pecado entró en el mundo por un hombre y por el pecado la muerte, así la muerte pasó a todos los hombres, por cuanto todos pecaron. P'esei, meskos ku dor di un hende piká a drenta mundu i morto dor di piká, asina morto a pasa pa tur hende pasobra tur a peka. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Entró al mundo. El a drenta mundu. ¿Qué quiere decir? Kiko esaki ke men? Que no había pecado en el ser humano. Ku no tabatin piká den e ser humano. El ser humano no fue creado con pecado. E ser humano no a wòrdu kreá ku piká. El pecado entró al mundo E piká a drenta mundu. y el pecado atrajo la muerte. E piká a trae e morto. Por eso vamos a ver que dice que pago del pecado es la muerte. P'esei nos ta bai mira, e ta bisa ku e pago di piká ta morto. Y así la muerte pasó a todos los hombres. Asina e morto a pasa pa tur hende. Por cuando todos pecaron. Pasobra tur a peka. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Alabanza al Señor. Ahora aquí dice que porque todos pecaron. E ta bisa ku nan tur a peka. Amén. Y puedes haber, um, interpretar eso con dos aplicaciones. Bo por interpretá esaki ku dos aplikashon. Alabanza a Jesús. Por ejemplo, Por el ehèmpel, primero, e promé. todas las personas cometen pecado y por lo tanto mueren. Tur hende ta hasi piká i ta p'esei nan ta muri. Alabanza al Señor. Amén. Dice porque todos pecaron. E ta bisa paso tur a peka. Todos pecaron. Tur a peka. Puede referirse E por referí que todos nosotros cometemos pecados ku nos tur ta hasi piká. y por eso merecemos la muerte. I p'esei nos meresé morto. Pero otra interpretación es, Pero otro interpretashon ta, de alguna manera, di un manera òf otro, todos los seres humanos tur e humanidat pecaron en Adán. a hasi piká den Adam. Con el pecado de Adán, Ku e piká di Adam, Él nos representa, e ta representá nos, somos todos pecadores. nos tur ta pekadó. Y esta aplicación pienso que es la más apropiada. Mi ta pensa ku e di dos aplikashon aki ta mas apropiá. Porque aunque es niña, Paso aunke ta mucha, nace pecador, e ta nase pekadó. pecadora. Pekadó. Es inocente, E ta inosente, es pecador. pero e ta pekadó. Amén. No hay que esperar que llegue una edad para pecar, para decir que es pecadora. E no mester yega un edat pa bisa ku e ta pekadó. Amén. En Adán, todos nosotros hemos pecado. Den Adam nos tur a peka. La próxima semana Otro siman, vamos a ver, nos ta bai mira, amén, eh, la influencia, cómo esto lo que Adán hizo nos afectó gravemente. eh, e loke Adam a hasi kon el a afektá nos gravemente. Amén. Eso nos hundió, hermanos. Esei a Hundi nos. Es algo terrible. Ta algu teribel. Usted está sentado aquí, siente la presencia de Bo Dios, ta sintá akinan, bo ta sinti e presensia di pero Dios. también en su ser hay un estado pecaminoso Pero tambe den bo ser tin un estado pekaminoso. que le quiere llevar al pecado, Ku ke hiba bo na piká, a la maldad. na maldat. Y vamos a ver lo que Cristo hizo, Nos ta bai wak kiko Kristo a hasi. nos afectó también, El a afektá nos tambe, pero mucho más abundante, pero muchu mas abundante, mucho más grande, muchu mas grandi, mucho más poderoso. muchu mas poderoso. El pecado abundó, E piká a abundá, pero la gracia sobre. pero e grasia a sobreabundá. Amén. La gracia de Dios es grande. E grasia di Dios ta grandi. No dejes que nunca el diablo ponga sentimientos de culpabilidad en tu mente. No laga diabel pone nunka sintimentu di kulpabilidat den bo mente. Arrepiéntete, Arepentí, descansa en la gracia de Dios. deskansá den e grasia di Dios. Si no hay preguntas, podemos estar de pie. ¿Hay preguntas en esta mañana? Tin pregunta awe mainta? Podemos estar de pie en esta mañana. Nos por lanta para awe mainta. Vamos a dar a Dios gracias por su palabra. Ban duna Dios danki pa su palabra. Si usted quiere pasar al altar, puede pasar en esta Si bo ke mañana. pasa altar, bo por pasa awe mainta. Alabanza a Jesús. Me has tomado en tus brazos y me has dado salvación. De tu amor has derramado en mi corazón. El altar está abierto. Si usted quiere pasar un rato, puede pasar. Alabanza al Altar Señor. ta abrí. Si bo ke pasa, bo por pasa. Lo que has hecho por mí, solo puedo darte ahora mi canción para darte las gracias. Gracias, Señor. Gracias, mi Señor Jesús. Gracias, muchas gracias, Señor. Gracias, mi Señor Jesús. Gracias, Padre, gracias, Señor. Dele gracias en esta Duna mañana. danki awe mainta. Dele gracias en esta mañana Dun'é danki awe mainta. por su amor, Pa su amor. por su misericordia, Pa su misericordia. por esa obra grande que él, que él hizo en la cruz del Calvario. E obra grandi ku el a hasi na krus di Kalvario. Derramó su sangre, El a deramá su sanger. nos redimió, El a redimí nos. nos reconcilió, El a rekonsiliá nos. pero antes nos declaró justo, Pero promé ku esei el a deklará nos hustu. nos justificó El a hustifiká nos. por la sangre de Jesús. Pa e sanger di Hesus. Todo eso es de usted. Tur esaki ta di bo. Si usted se arrepienta Si bo arepentí y reconoce i rekonosé que Dios es tu Señor, ku Dios ta bo Señor, que usted es pecador, ku bo ta pekadó. entonces todo esto E ora ei tur esaki se hace realidad para su vida. ta bira realidat pa bo bida. Hay una vida aquí en este lugar Tin un bida den e lugá aki que quiere entregar su vida al Señor. ku ke entregá su bida na Señor. Es posible en esta mañana Ta posibel awe mainta. reconciliarse con Dios. Rekonsiliá ku Si Señor. usted quiere entregar su vida al Señor, Bo ke entregá bo bida na Señor. ven acá, alabanza al Señor y vamos a orar por usted. I nos ta bai hasi orashon Mientras pa bo. cantamos esta alabanza, alabanza al I nos Señor. ta kanta alabansa aki. Gracias, mi Señor Jesús. En la cruz diste su vida, entregaste todo ahí. Vida eterna regalaste al morir. Por tu sangre tengo entrada ante el Duna danki awe mainta, aleluya. Dale gracias en esta mañana. Danki pa e obra grandi ku el a hasi riba krus di Kalvario. Dale gracias por la obra grande que hizo en la cruz del Calvario. Danki Hesus. Gracias Jesús. Danki Tata, aleluya. Gracias Padre. Ku bo a hustifiká nos. Que tú nos justificaste. I nos ta hustifiká. Que somos justificados. Danki Señor, yam'é danki pa su Gracias, sanger. dale gracias. E sanger derramá riba e krus di Kalvario. La sangre derramada en la cruz del Calvario. Mi ta aseptá e obra aki. Acepto esta obra. Den nomber di Hesus. En el nombre de Jesús. Den nomber di Hesus. En el nombre de Jesús. Mi ta hustu. Soy justo. Pasobra mi Hesus a hustifiká mi. Porque mi Jesús me justificó. Pasobra mi a kere den Hesus. Porque creí en Jesús. I su sanger a limpiá mi. Y su sangre me limpió. Danki, Señor. Gracias, Señor. Danki mi Señor Jesús. Gracias, gracias Señor. Gracias mi Señor Jesús. Vamos a elevar una oración en esta mañana. Nos ta bai hasi orashon awe mainta. Vamos a orar por esas vidas que pasaron. Nos Alabanza ta al bai hasi Señor. orashon pa e bidanan ku a pasa. Alabanza a Jesús para que Dios los toque. Pa Dios toka nan. Los líderes pueden pasar. Alabanza a E Jesús. lidernan por pasa. Para orar por esas vidas. Aleluya. Hasi orashon pa e bidanan aki. Amén. Que Dios toque estas vidas Ku Dios toka e bidanan de una aki. manera especial. Di un manera spesial. Que Dios toque también los que están sintonizando. Ku Dios toka tambe esnan ku ta sintonisando. Alabanza a Jesús para siempre, porque Dios vive. Pasobra Dios ta Cristo biba. vive. Alabanza a Jesús. Aleluya. Vamos a orar. Ban hasi orashon. Amén. Y a veces, hermanos, Tin bia rumannan. necesitamos Nos mester. la imposición de manos. Imposishon di man. Alabanza a Jesús para siempre. Amén, hermanos. Amèn, rumannan. Con la imposición de manos Ku imposishon di man. se transmite poder, unción. Ta transmití poder, unshon. Y Dios nos puede hablar. I Alabanza a Dios Jesús. por papia ku nos. Vamos a orar por esas vidas. Ban hasi orashon pa e bida Y los que nos están sintonizando, aleluya. Esnan ku ta sintonisando. Padre nos. Celestial, Dios de gloria. Te adoramos. Nos ta adorá bo, Tata Te alabamos, Celestial. Dios Nos alabamos. mío. Hemos escuchado tu palabra en Nos esta a skucha mañana. bo palabra awe mainta. En el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. Sabemos, Dios. Nos sa, Dios. Conocemos Nos konosé, que tú Dios. nos amas, Jehová de Nos gloria. nos. Que has dado tu Hijo unigénito. Ku bo a duna bo Yu unigénito. Entregaste tu Hijo Bo a entregá bo Yu. a una muerte cruel. Un morto kruel. A una muerte cruel. Un morto kruel. Donde Él derramó su sangre Kaminda El a deramá su por sanger. nuestros pecados. Pa nos pikánan. Aceptamos esa obra Nos poderosa. aseptá e obra poderoso aki. Y te pedimos perdón, Jehová de gloria, Nos ta pidi bo pordon, Señor di gloria. por toda ofensa. Pa tur ofensa. Ahora que somos hijos, Awor ku nos ta yu. sabemos Nos sa. que tú quieres hacer algo grande en nuestras vidas. Tin algu grandi den nos bida. Por eso en esta mañana P'esei awe mainta. reprendemos Nos ta reprendé. toda acusación del diablo. Tur akusashon di diabel. En esta mañana Awe mainta. reprendo Mi ta reprendé. toda tentación del diablo. Tur tentashon di diabel. Toda tentación del diablo. Tur tentashon di diabel. En el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. Yo soy justo, decláralo. Hustu, deklar'é. Por la sangre de Jesús. Pa e sanger di Kristu. Por la decisión del Padre. E desishon di Tata. Que me declaró justo, El a aleluya. deklará mi hustu. Yo soy hijo de Dios. Mi ta yu di Dios. Yo soy hija de Mi Dios. ta yu di Dios. El cielo es mío. E shelu ta di mi. Por la sangre de Jesús. Ku e sanger di Hesus. Gracias, Padre. Danki, Tata. Gracias por tu sangre. Danki pa bo sanger. Gracias por tu Hijo. Danki pa bo Yu. Gracias por tu Espíritu Santo. Danki pa bo Spiritu Santu. Dios. Renuévanos en esta mañana. Renobá nos awe mainta. Aceptamos tu misericordia. Nos ta aseptá bo miserikòrdia. Aceptamos tu veredicto Nos ta aseptá bo veredikto. que dice Ku ta bisa. que yo soy justo. Ku nos ta hustu. Gracias. Danki, Señor. No es porque los es no es por lo que yo siento, No ta pa loke mi ta sinti. es porque lo que usted ha decidido. Ta paso abo a disidí. Gracias. Danki, Señor. Gracias, Padre. Dele Danki, gracias. Señor. Dun'é danki, dun'é danki. Gracias. Dun'é danki. Gracias por tu presencia. Danki pa bo presensia. Gracias por tu poder, por tu unción, por tu Danki pa gracia. bo poder, bo unshon, bo grasia. Oh, alabanza a Jesús. Poder de la sangre de Jesús. Poder di sanger di Hesus. Poder de la sangre de Jesús. Gracias. Toca cada vida, Señor. Toca cada bida, Señor. Padre Santo, mira Creslov en tu presencia. Tata, mira Creslov den bo presencia. Mira hermana Reina en tu Mira presencia. ruman Reina den bo presencia. Están enfermos, Dios mío. Nan ta malu, Señor. Desde aquí mandamos tu palabra Djakinan nos ta manda bo palabra. de sanidad. Di sanidat. En el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. Por las llagas de Cristo. E llaganan di Kristu. Declaramos estas vidas sano. Nos ta deklará e bidanan aki sano. Enfermedad suelta sus cuerpos ahora. Enfermedat, laga nan kurpa los. En el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. Declaramos sanidad. Nos ta deklará sanidat. En el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. Como hijos de Dios. Nos ta yu di Dios. Como hijos de Dios. Manera komo yunan di Dios. Tenemos autoridad Nos tin outoridat. sobre el pecado, Riba piká. sobre la enfermedad Riba enfermedat. y sobre el diablo. Riba diabel. En el nombre de Cristo. Gracias, Padre. Den nòmber di Hesus. Toda Danki, honra y Señor. gloria es para usted, papá. Tur honra i gloria ta pa bo, Gracias, Señor. Danki, Señor. Y así también nos despedimos de nuestros oyentes. Asina tambe nos ta despedí di kada un ku ta mira nos. Amén. Dios le bendiga ricamente. Dios bendishoná boso rikamente. Amén. Mis hermanos pueden tomar asiento.